Lazare, tu es OK là ? Non, non, je suis pas OK. J'ai le rhume. E sa, se enn sintom Covid, sa. Ayo, Bondie Segner. Pa koste ar mwa, sirtou pa. Pa koste ar mwa. To pou fini kouma Romeo ek Juliet, nou pou mor ansam. E la, pou bizin bril nou. Me to ena lafiev omwin ? Ayo, Bondie, get mwa enn kou, get mwa. Ena enn ta zafer mo ti anvi fer dan mo lavi, mo pa reysi fer. Mo pa kone, mo pa fini gagn, mo pa gagn 30 an. Mo pa kone ki ete enn retret. Mo pa ankor trouv metro rant dan Curepipe. Ayo, Bondie, get mwa, papa, kifer mwa, papa. Cheryl, ki to pe fer? Ayo, Vincent, mo pa pou kapav res asize la enn zourne, get mo lakaz vinn nwar, vinn malam. Dokter inn dir to bizin res omwin enn mwa o li. La, depi yer to'nn gagn desarz, to pe netwaye deza. Lerla mo bizin les mo lakaz pi. Dokter kone mo lakaz pi, non, li pa kone. Me pa bizin gagn traka, mo'nn fini sonn Marie-Ange, li pe vini demin, li pou netway partou. Rann mwa enn servis, rant dan sa lili la dormi. To pe dir mwa enn lot fam pou netway mo lakaz la? Wi, anfin, mo ti pe krwar ki li pou donn koudme, koudme. Non, to pe dir mwa mo pa servi nanye. Non, mo pe dir sa, mo dir, me mo demann Marie-Ange vinn donn koudme, anfet, mo ti pe donn koudme, non, mo fer la. Donk, savedir, to pe dir mwa pa netwaye pou Marie-Ange vini trouv mo lakaz sal, dir sa bann lezot bourzwa ki mo lakaz malam, ki mo enn dimoun malam. Non, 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 rezon de plis pou mwa rod zavel. Va fer. Marie-Ange pe vini, mo lakaz malam ankor. Cheryl, kouver mirwar, apre sa met enn zepeng nouris dan mo soset pou mo lipe pa paret koumadir lapat kanar kan dimoun vinn get mwa dan veye mortier. Kouma sa pa ena veye mortier pou bizin bril twa parski to pe gagn Covid? Ayo, Bondie, mo fini tousel. Me mo pa la, mwa. Ayo, al rod enn plim, al rod enn plim, papie, mo ekrir mo testama. Ayo, ayo, dia, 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 ale, ale, mo ekrir lor mo portab. Ayo, savedir, Zazou, mo donn. Eh, wo, wo, wo. Mo lisien pou mwa, ok? Next. Ah, savedir, mo loto, mo donn. Eh, ena 50% pou mwa dan sa loto la. Oh, oh. Eh, mo donn mo larzan. Oh, to pou ena enn ta det kan to pou mor, donk to larzan vinn pou mwa, parski mo bizin repey to bann det avek sa mem. Me mo pena nanye alor? Non. We, anfet, gaspiyaz to mor, parski to plis enn lerni ki lot zafer, vomie to viv. Bizar, sa osi mo pa'nn reysi fer. Ay, mo pe al met delo dan mo vini. Ay, televizion. Eh, Cheryl, Cheryl, sorry mo deranz twa, sorry. Kot gro pwa? Anba levie, ena enn bwa. Sa bwa la, to gagn li. Sa to pe rode. Anba levie. Eh, we, we, ok. Eh, sorry mo deranz twa ankor, Cheryl, Cheryl. Pa de problem. Diber, diber, kote diber? Sa dan frizider. Kot mo pou gagn diber? Ale, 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 we, we, we. Ale, pa traka, mo pe kwi pou twa la, pa per, pa per. Wi, wi. Vincent? We. We, ki'nn arive, to krwar? Mo krwar rice cooker la, rice cooker la pa bon. Kifer? Li'nn klat microwave la, we. Vincent! Rice cooker!